kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe terlebih dahulu, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu sudah support channel ini untuk upload setiap hari. Ingat guys, subscribe itu gratis, dan gratis guys. Oke guys, aku udah di langsung aja kita masuk dulu. Yuk langsung ya, masuk check-in ya. Oke, OTW Pontianak guys, di situ tunggu ya. DJ udah berada di bandara, pastinya akan menuju ke sana. Oke, dan cuacanya masih kabut guys. Mudah-mudahan enggak delay. Oke, DJ berada di pos di lapangannya. Ya mudah-mudahan selamat sampai tujuan, doa ya. Terus kita kamu di kota Pontianak. Oke. Oh, kabut. Pas, oke. Kita Oke. 16 ya. Oke. Iya. Oke.
Jangan lupa untuk like dan subscribe di channel Ala TV. TV-nya tetap bagus.